3 tane özel ürün. Girya macunu, üçlü pekmez, gül atmi. Nasıl kullanacağınızı ve tarifleriyle birlikte anlatıyorum arkadaşlar. İyi dinleyin. Girya macunu sabah akşam aç karnına bir tatlı kaşığı kullanıyorsunuz. Akciğerlerdeki balgamı, iltihabı, enfeksiyonu söküyor. CRP'yi de düşürüyor. Geldik pekmez özleri karışımından üçlü olana. İçerisinde keçi boynuzu var, andız var, çam kozalak var. Bu da direkt akciğerlerdeki bronşları temizliyor. Astım tarzı öksürüklerin hepsini gideriyor arkadaşlar. Bunun içerisine isterseniz birazcık da zencefil katabilirsiniz. Daha da etkili olur. Gül atmi. Akşamları kuru öksürük mü oluyor? Gül atmiyi alıyorsunuz. Bir bardak sıcak suyun içerisine koyuyorsunuz. Demliyorsunuz, içiyorsunuz. Hocam daha etkili olsun diyorsan nasıl yapacaksın? Bir bardak sütün içerisine bir tutam koyacaksın. Kısık ateşte 3 dakika kaynatıyorsun. Sonrasında gül atmi bütün sıvılarını veriyor. Pekmezini koyuyorsun. Şifa olsun. Üçlü ile birlikte öksürük bitmiştir.